Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 14 tarík, 9 mac, 2025. Mor torfóttun Ruáingga alem ulama sáf ól, murubbi keram ól, nojuwan báiyain ól, fordanocin maa boinain ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán kúci loiyaré hotá, añár kúci loi. Hámaha hoó forer hísabe Ruáingga zuban Allah izzot or mazé Ruáingga koumor híyar mazé foóñsaibálla toufik diyé, hísabe kissú hotá hoó foredde. Amar manúic honó alem ulama no, murubbi no, baade uggwá héndilla hás buzón de hér bútore no, baade uggwá Allar banda hísabe Allar cúkuriya goríbolla onorár muúntu házir óiyum de. Aksariyot Allah Rahman Rahim íbaye Allar bandalla ziyán goré híyan bálagan goré. Híyanoré ekin añárattún anon sa hás gorí aré, anomomui ódde. Hár woktót mazé ziyán ó híyan Allar torfóttu ó bálai. Yá honó ekkán zodi ekkán burai mikká óiye, golot mikká óiye, en hoó dóile híyan mor ekkán fiyalor dara honó ekkán héndilla eksizene birit hásil óibolla héndilla ekkán báfom. Te muúntu Allah ye báfibolla toufik douk, dua goríba. Aksariyot Allah ye asmanoré kúra sára raikké, zobinor mazé zedún insán zati, jin zati, mohluk ókkol diyé, meçir bútore bekkún Allar pawar loiyaré soledde. Zere meçir bútore háf kuccáre hábar, duniyair mazé gas gusala, ei sei bekkún Allar pawaror bútore. Mogor aksariyot Ruáingga koum yá honó uggwá Allar banda ókkole Allar pawar loi soledde yían hoi fare, lekin Allar pawar loiyaré ki ki gorí fare de, híyan duniyar moholot foriyaré nozor andaz mikká ói zagói insán zati to. Te hé hísabe gunar mazé, gura gura gunar mazé cámil ói zaigói de eriya. Allah ye pawar loiyaré sob kissú gorí fare de, híyanoré báfito sailé, gour goillé ekin, noóile moholor mazé híyan diyan diyan no za. Héndilla mikká ói zagói. Allah ye maf gorouk híyan. Mogor Allar pawar loiyaré iín gorí fare de, héndilla hodún duniyar mazé kissú kissú ibrit hásil óibolla ba insán ekkán mesal di fare fán. Híyanoré saiyaré Allar dor foida gorí fare fán, héndilla ekkán mesal bone. Mesal bone de hére gota hailla fouror bútore ziyán ekkán boinné, yíano hér bútore mikká dahá za de eriya. Ziyán ekkán añárar Arkanor zobinor mazé misá hotá no óibo, Arkanor zobinor mazé alem ulamaye zedún izzot kodor Arkanor zobinor Ruáingga koumor torfóttun alem ulama sáf ókkololla zedún izzot kodor Ruáinggar maye, boine, bafe, báiye diyé, hédun duniyar mazé zedún koum asé, hédun zagar ulama ókkololla mumkin hom óibo. Ruáingga koume hédun diyé, macállah. Te hé hísabe Ruáingga koum mozlumor bútore yó, yá obusor bútore yó, baade obus ói baade de hédun, macállah, tabarakallah, ze dur eriya. Ehón Ruáingga koumor alem ulama sáf ókkole, macállah, bicí mehénnot goijjé. Ulama sáf ókkole nobi ókkolor hókkani alem ulama ókkole, Allar nobi, akiri nobir waresdar en hoór hísabe mehénnot goijjé. Bicí bicí mehénnot goijjé. Arkanor zobinor Mogor, Mog Bormar pawaror bútore, Mog Bormar dabawor bútore zodi Islamor din híyanolla zodi sibi dóri táke hoó dóile ulamaye keram ókkolor mehénnot asé, nai híyan no hoóir. Lekin kissú kissú mamala zodi ekká gorí sairé hoó dóile, te Allah ye alem ulama ókkolottu hísab bec loibo hoiyé to ki, zimmadari adai no goillé, Allar nobir waresdar buli hoiyaré zodi híyan loiyaré fatari boi táke hoó dóile zimmadari híyan, miras fade zimmadari híyan adai no goré hoó dóile mamala yó óibo. Baharhal hotá hoito no sarí, yían hoito saidde ziyán Allah ye, Allar pawar bútottu yían hoi fariba de. Lamba thaim lóti Arkanor zobinor mazé zedún Ruáingga maa boinain de, zedún baf báiyain de, ulama ókkolore, moulovi sáf ókkolore kodor goijjé eriya, hédun añárar Arkanor bútore zedún goloti óiye, yaba tabletor, dehecor, ya zoutukor, ya héndilla nicá kuror, nicá biyarir, gaza biyarir, tablet biyarir, Endilla ó beça zulum goróiya, Attuaremu zulum goróiya, Arain zulum goróiya, Tabbe zulum goróiya. Híinore honóde ruikké de héndilla ekkán mamela nái, dehec loiyé. Baade maiyafuar baforó thiañ diyaré cúna kiniyaré uite morotfuaye neká goijjé, maiyafua íba hálal óiye né no hoó zani, moloiye neká gorái diyé añárar decór. Añárar decór moloir nam asé de ítara neká gorái diyé. Arkanor zobinor mazé dehec hoó de íba. Endilla am ói giyé goi India, Bangladecót uddá héndilla aró 10 bosór, 20 bosór zodi training der hén hoddé óile uddá Arkanor zobinor hédun no. Bangladec, India híinor mazé dehec hoilé motorsaikel, dehec hoilé baade kessú hána faní ei sei héndilla. Mogor Arkanor zobinor mazé maiyafuar baforó, maiyafua cúna diyaré, moórana diyaré biya goijjé de endilla uddá asé. Moloi ókkole hé melar mazé hána yiáñyo dhañço goríyaré, bori boriyaré, ar noidde bos bos en hoó. No hade híte basi giyé re, hade híte Allah hoóidde re, híballa. Yá héndilla abostár mazé neká gorái diyé. Zasai gorí saiyé né, na bóle íba moórana harottú diyé, diyé de, maiyafuar baforttú hodún loiyé de, eén de, oón de, saiyé né, no sato. Neká gorái diyé, honó uggúa moloi sáb óile di félaiye. Tó hosúri nizor gín aksoriyot no deké. Ehón Bangladecór mazé ziyán ekkán aijja 8, 9 bosór, 10 bosór foijjonto añárar koum ulama manoiya, añárar maa boinain ulama manoiya, añárar baf báiyain ódode alem ulama ókkolore kodor goríya. E mohól ekkánor mazé táa giyé goi riyal, háitta, hottí, zuzam, baade kitab, héndilla maincór hásé hásé telifón marar mazé bec bák eriya, telifón mariyaré riyal lagedde, háitta lagedde, istilor gasór, ei sei híkka mazé táa giyé goi. Baade héra feri ikká tikká mazé táa giyé goi. Mogor zimmadarir mazé aiccé de kiyólla, híjrot óiye de kiyólla, híjrotor hákikot ki, ki gorá foredde, ettefak óiyaré, hámaha zetará ham goré, zetará goríbo, hítarar loi mili ham gorá foribó, híyanor mazé no accíla. Híyanor mazé no accíl, accíl né no accíl, tará hoi fare, añára hoi fari. Híjrot óiye 2017 mazé mara dara hái, Arkanor zobinor mazé ziyán ekkán zimmadari adai gorá foitto, morkoz bon gorí félar, boro boro mosjid madrasa bon gorí félar, híinor mazé ekkán gairot foida óiyaré honó ekkán hé decót gorí no fare, no fare. Arkanor zobinottú Bangladecór mazé híjrot óiye, híyanor mazé ekkán mouka faiyé, mouka híyanor mazé Ruáingga koumoré loi, nojuwan ókkol loi, hítararé muúntu loiyaré, somaz baniyaré, ziyán hámaha híjrotor ói baade gorá foré, híyanor mazé kaim no accíla. Híyanor mazé kaim no accíl, hottir fisali accíl, riyalor fisali accíl, háittar fisali accíl, zuzamor fisali accíl, baade luçar fisali accíl, faikor fisali, maikor fisali, héndillar mazé thaim haçai diya. Hé, toi macállah, Allar pawar loiyaré ehón ki gorí faijjé, duwá tinnúa gura gura obus fuainde, obus iri obus. Zar bútore mani ekkán dinor zeddúr uggúa amamottú ki dinor héddúr malumat táibo né no táibo. Toi dinor malumat nai de héndilla mikká óit fare kessú obus báiyain musolmanor ferottú óiye, alhamdulillah, Allaye hítararé sóiyi mozin solibálla hár kiyóre toufik douk. Hítarar loiyaré, yián hítararé Allaye zoriya banaiyé de, hítararé gail dibar, hítararé hóraf hoibar, yián kessú nai to. Allaye hítararé zoriya banaiyaré Arkanor zobinottú híjrot óiye de alem ulama ziín, zimmadarittú háthiyaré boi táikke, zimmadarittú jehátor zimmadarittú háthi, jehátor dawotottú háthi, Arkanor zobinor mazé ziín larái goríbolla laimmé hítarar ekkán sapotottú háthi, zetará sáit óiyaré hotte riyal inor fisali táa giyé goi, Allaye e fua tinúa zoriya loiyaré hítararé ekota solluk gorí di pawar, ulamar pawar Allaye dahá failo. E pawar yián zodi Islami gairot, Allar nobir waresdar bonibar ziyán ekkán zonun, iín zodi adai gorér en hoó dóile Arkanor zobin faite honó hédun deri no laibo. Arkanor zobin wapes faite hédun deri no laibo. Toótolla báfa foredde Allaye ziyán goré híyan bálailla goré, Allar pawar híyan hon zagar mazé estemal goríbo de híyanoré Allar pawaror, Allar kudurotir pawaror híyan ekkán dilor mazé Allar dhor foida gorí ar zodi báfir en hoó dóile, toi Allaye en fare diya. Tinnúa fuaré zoriya banaiyaré Arkanor zobinottún híjrot óiye de ulama ókkol moksód sára tabbér fisali, moksód sára uggúa yaba tabletor godfatheror fisali, moksód háthiyaré, moksódottú háthiyaré, uggúa Mog Bormar dalalor fisali, amir maniyaré, imam maniyaré, endilla hodún iín hez báthar dekkí diya. Hé ulama ókkolóre fakkaraiyaré honnán ma foóñsai diyé, ek fore taráre ekota banaiyaré zindabad, ki hoó de, nare tokbir, Allahu Akbar, hé durma foóñsai diyé, macállah. Tóile Allaye sailé sób kessú gorí fare. Ulama sáb ókkolóre hoitó saidde, añáráre de Allaye, onoráre manibólla, héndilla ekkán alhamdulillah, Allaye akol damak diyé, híanoré kaim tákibolla dua goijjó. Lekin zimmadari ar gán ehón óile adai goró na, ehón óile adai goró. Fuain híinoré Facebooke, Twittere, Googleot, ere, YouTubeot, here híin gorónottí aró. Nobir torika, Allar nobi, ziín waresdar, mirasdar, ei sei, héndilla mikká zetór mazé Allaye onoráre híanor mazé kobul goijjé. Allar nobir waresdar bointé ekka gorí aré kessú sofor ektiyar goró, kessú Arkanor zobinor hók adai goró, kessú koumor Islam din mane de hítarar hók tok adai goríba, hijrotor sifotoré apnaiyaré. Mogor yián mui Allar pawar estemal óiye de hían ekin aiccé, alhamdulillah, fua tinuwar zoriya banaiyaré, onoráre ettefak óibolla endilla ekkán Allaye rasta gorí diyé, yiánor mazé bicí kúci. Mogor yiánoré dinolla de dec koumolla zodi mehénnot gorór en hoódde óile hom thaimor mazé incállah kessú na kessú gorónor mazé ham gorédde hítara, zibá parti Arkanolla ham gorér hítara kessú bol faibó. Ya dec bidecor mazé ziín hijrotor cókol loi ba ya dec bidecor mazé musafiri zindigi gorér hítarattú ekkán acá borosa foida óit fare, foida óit fare, héndilla mikká dahá zar. Allaye onoráre ya Arkanor mozlum koumoré, ya Arkanor Ruáingga koumor ulama ókkol asé de hítararé sóiyi moksódor mazé jozba ibá loiyaré ham goríbolla Allaye toufik douk, dua gorír. Toi macállah, tabarakallah. Ibá loiyaré ya dehej lode hítarar biya cádiye moloi ókkole no goráibo de héndilla, tablet biyari sanda no loibo de héndilla, joltar mazé tablet biyari thiañ no loibo de héndilla, ekkán hál halot dahá zar. Zetará dehej loibo, zetará maiyafuarottú mohórana loibo, mohórana loiyaré maiyafuar mohórana loi maiyafuar cúnar anthi. Intin ziín age Arkanor zobinor lóti Bangladecor mazé hijrotor zobinor mazé ói giyé goi, hítara rasta híba bond óit fare ebarar mazé. Zodi bond no ór héen hoódde óile, ehón do macállah, kessú maincé dekíyaré macállah, jozba, junun foida óiye de, hían junun foida óiye de, hían dekíya. Ibá zodi tablet ola bon gorí no faredde óile, ibá zodi dehej ola bon gorí no faredde óile, mumkin aga fisa zeddúr lamba thaim mani aiccé, ibá mumkin mana homi zaibo falla, hé mikká lage diriya.